Adivasi akhei atum kedo anglum along sorkar pen Model Higher Secondary School prapjin pen Dolamara along kimponpo. Non kacharibom BJP asorkar atum Adivasi akhei atum aphanta jasemet lo kacharli ahin kapachingthurponji pu akemang pen Model Higher Secondary School kekimponji aphan adim aklong Inspector of Schools ahin pen Vosik niphai 7 arni Dolamara along langdamlo. Lasonsi Assam angkangpi along ta kecharli avarmon kepadoji pura lo kecharli ahem kekimponji aphan akemang padoponlo. Lasonthotsi Karbi Anglong arlo sitame prekjam adim along hum 9 Model Higher Secondary School kekimponji aphan adim aklong kelangdam pangchengpontanglo. Pinpur damsinang, bangso school kekimji aphan Dolamara along adim kavedet ajok kedamtang Arkoi niphai 6 arni KSA lapen All Adivasi Students Association atum chelangpet pen kachesong padoponlo. Halabangso kachesong ahut jasemet Methoni Tea Estate Manager aphan longle nangpek nangji pu ahiring tangrak pen kehangpon padolo. Bangso kachesong angthek pini arni an klangponsi Dolamara along Education Department atum Inspector of School Diphu Biren Engti kejapon along ari sangho atum pen humri damsi lo charli ahem kekimji aphan longle haihui langtekanglo. Bangso kahumri dam ahut Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang, BJP Mondol Secretary Daniel Terang lapen BJP asong klembang atum ta chetongdun rinti. Bangso a-school chiklo jon 3-4 angbong kekim pangchengponpo pusi nangpachinidun. ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ এই নিউজ কৰাৰ কাৰণে। আৰু সদৌ অসম আদিবাসী ছাত্ৰ সন্থাই যেতিয়াৰ পৰা আমি গম পাইছিলোঁ যে গভমেণ্টে এটা school, model school দলামৰাত দিছে বুলি পেলাই, তেতিয়াৰ পৰা আমি চবেই আমাৰ ৰাইজে লাগি আছিলোঁ যে আমি সেইখন স্কুল ইয়াত হ'ব লাগে বুলি পেলাই। আৰু সেই কামটো লৈ পেলাই বহুতখিনি আমিও কাৰোবাৰ লগত, DC লগত যাবলগীয়া হ'ল, কাৰোবাৰ ডাঙৰ ডাঙৰ লিডাৰ লগত যাবলগীয়া হ'ল। সেইবিলাক হৈ পেলাই আজি যিটো স্কুলৰ ইনস্পেক্টৰ আহি পেলাই যিটো জাগাটো ছাৰ্ভে কৰি পেলাই গ'ল, ছাৰ্ভে মানে জাষ্ট ইনস্পেকশ্যন কৰি পেলাই গ'ল। তেখেতে আশ্বাস দিছে আৰু যে বহুত কম সময়ত সেই স্কুলটো বিল্ড আপ হৈ যাব বুলি পেলাই। আৰু সেইটোৰ কাৰণে আমিও এতিয়া BJP চৰকাৰক আমিও বহুত ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু আমাৰ EM ছাৰকো মই ধন্যবাদ দিছোঁ, MLA ছাৰকো মই ধন্যবাদ দিছোঁ যে যিটো স্কিম ইয়াত ধৰিছে, সেই স্কিমটো ইয়াত হ'ব লাগে বুলি পেলাই। আৰু আমাৰ ক'বলগীয়া একো নাই আৰু সেই অকল হ'লে ইয়াত মানে দলমাৰা ভিতৰতে নে তেনেকুৱা আকৌ বেলেগ জেগাতে আছে already, এইটো model? এনেই কাৰ্বি আংলং, অল কাৰ্বি আংলঙত আমি শুনা মতে নটামান দিছে বুলি গম পাইছোঁ। তাৰে এটা আমাৰ দলমাৰাতো পৰিছে। Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.